szparagi. Red Lipstick Monster, mówiąc inaczej, ili się piekła. Kontrakt to? Hejterzy? Go, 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 go! Dla ciebie monster, nie tylko z nazwy. Wchodzę do rap gry, słuchajcie błazny. Nie jestem potworem, będę koszmarem. Ty mnie hejtujesz jak książkę wydaję, więc proszę o pióro, chcesz mi nie dyktować. Autograf w książce nie musisz dziękować. I jeszcze kilka rad dla ciebie, jak poczuć radość i pewność siebie. Ani za dużo, brzydki tatuaż, włosy za cienkie, twarz za ponura. Tyle ci powiem, że nie masz racji i to cię boli. Zarabiam na pasji, pora na kontrrewolucję. Zaczynam, przychodzi mi na myśl jedna maksyma: who run the world? Girls. W nas jest siła. Ty jesteś brzydka, ta za to tłusta, ta jakaś dziwna, głupia i pusta. Co to za gówno, znów się sprzedała. Słabe ogólnie, nie pozdrawiam. To jest nieśmieszne, pokaż te cycki. Wypadł do kuchni, poziom jest niski. Zamknij ten kanał, to jest żałosne. Weź już nie gadaj, Arsun i Anla. Pokaż te cycki, wypadł do kuchni, skończcie z tym. Jesteście nudni, ciągła krytyka i chęć stosunków. Pretensjonalność, zero szacunku. Nastolatkowie pełni zapału, za mało kreskują w zdaniu. Nie ma przecinków i nie ma zasad, tak tu wygląda hejterów masa. Zamknij ten kanał, to jest żałosne, może zrozumiesz jak już dorośniesz. Ty widzisz we mnie cycki i usta, hormonów burza, a w głowie pustka. Zamiana ról, ja krytykuję, ty lecisz w dół, ja pnę się w górę. Mówiąc inaczej, to dis od kobiet, na ciele dreszcze, pitwoć krwiowi. Ile w górę, trampolina, ja się wożę i nawijam. Mam za sobą lisią armię przy nich, więc wypadasz marnie. Teraz tu nadchodzi twoja zguba, królowy YouTube'a, kalorii w subach. Mocno przepraszam, się trochę spieszę, ty sprawdzian z przyry, ja na imprezę. Ty jesteś brzydka, ta za to tłusta, ta jakaś dziwna, głupia i pusta. Co to za gówno, znów się sprzedała. Słabe ogólnie, nie pozdrawiam. To jest nieśmieszne, pokaż te cycki. Wypadł do kuchni, poziom jest niski. Zamknij ten kanał, to jest żałosne. Weź już nie gadaj, Arsun i Anla. Szkoła podywu, gość ma gadane, zaprasza na kawę, bo chce mieć mnie na stałe. A gdy powiem nie, to na pewno znaczy nie. Zaczyna obrażać, chce się wyżywać. Karolina, pokaż im jak to jest wygrywać. Bęk szparagi i pozamiatane, wielcy hejterzy dostali już lanie. Kto to? Nie znam, słabe, nie lubię, oglądam dlatego, bo brakło nie w klubie. I w sumie mówię to wszystko z przekąsem. Na profilowym zdjęcie z dziewiczym wąsem. Wchodzę na profil, obczajam lalunie, selfie w lustrze, wszystko rozumiem. Łapka w dół, nic nowego, za bycie kobietą nie powiesz nic dobrego. Wchodzę ci na propsie, robią YouTube, a lasce wychodzi, gdy ma dekolt za duży. Po co tu jesteś? Hejt do zniesienia, czego tu szukasz? Nabijasz wyświetlenia, tysiące widzów, top 100 na YouTubie. Ciągle hejtując, nie będziesz w tym klubie. Wciąż się powtarzasz, że coś kopiuje, to chyba nie nas już obejmuje. I co, dziewczynko, myślisz, że jesteś lepsza? Weź skończ udawać i nie bądź teksta.